Бүлүү федеральнай трассаҕа 26 километртэн саҕалаан 4 диэри суол реконструкцията барар. Аны 2 сылынан бу кытаанах бүрүөһүннээх суол бастыҥа буолуохтаах. Маныаха аныгы ресайклинг, сларисил курдук ньымалар туттуллан хаачыстыба мэктиэлэнэр. Саха сиригэр бастакы буоллубут маннык туттан киирэн барбыппытын. Уонна эппиккэ киниэхэ эрэнэбит, тоҕо диэн бу үлэтэ чэпчиир, түргэттиир диэххэ. Саха сирин ураты айылҕата тутуу үлэтигэр ымпыгы-чымпыгы эрэйэр. Холобур, от кырыс миэстэтигэр алдьаммакка хаалыахтаах, алдьатар түгэҥҥэ хайа да асфальт суол хаачыстыбатын быыһаабат. Быйылгы сылга Бүлүү федеральнай суолга аҕыс учаастак үлэҕэ киириэхтээх. Икки муоста тутуллуохтаах, 22 ууну ааһырдар турба туруохтаах, уопсайа 107 километр саҥардыллыахтаах. Манна барытыгар 6 миллиард кэриҥэ үп тыырылынна. Бу суумма ааспыт сыллааҕар 5,8 бырыһыанынан улаатта. Бүлүү федеральнай төгүрүк сыл үлэлиир суолун уһуна Дьокуускайтан Мирнэйгэ диэри 1146 километрга тэҥнэһэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ суол оҥоһуллар, өрөмүөннэнэр турукка сылдьар. Онон айанньыттар биир үксүн кумаҕынан, тааһынан кутуллубут суолунан айанныырга күһэллэллэр. Онтон бу курдук сынньалаҥ асфальт суол хомойуох иһин бэрт аҕыйах чааска тиксэр. 2022 сылга диэри дойду бастыҥ таһымнаах суолларыгар тэҥнээх оҥоруу нуормаҕа киллэрии сайдыы тосхоло федеральнай агентствонан бигэргэнэн турар. Онон 18 сылга диэри бүтүн 704 километр оҥоһуллан, көнө суол үөрүүтэ дьэ кэлиэхтээх. 2020 сылга диэммит биһиги бу Бүлүүгэ былаанныыбыт суолу эти хас технологиянан оҥорорго, онтон этап-этап быһыытынан Ньурба улууһугар былаанныыбыт, онтон Сунтаар улууһугар эмиэ бу саҥа технологияны или асфальтобетону эмиэ былааҥҥа киллэрээччибит. Суолга сайыҥҥы быыл кыһалҕата бу көстүүнү утары охсуһуу анал научнай былааҥҥа киирэн эксперимент барар. Саха сирин кэтээн көрүүтэ бүтүн дойду таһымыгар туттуллар нормативнай докумуон буолуоҕа. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.